akuluakulu nkhani zonena kuti apolisi kumabwalo a ndege agwira anthu amene apezeka ndi ndalama zakunja zopandaro chilolezo opanda mapepala owavomereza kuti akhale ndi ndalama zimenezo zikuona kuti zikuchulukira makamaka masiku amenewa, chifukwa panopa pabwera nkhani yonena kuti dzulo ku Kamuzu International Airport mu mzinda wa Lilongwe apolisi kumeneko agwira mkulu wina wake amene zina lake ndi George Augustus Chinangwa, akuti mkulu amene wapezeka ndi ndalama za dziko la South Africa mopanda chilolezo. Mafunso abe kumazakhalapo kuti kodi chimene chinachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana akunena zoti mkulu amene Chinangwa anali pa ulendo wake wopita ku dziko la South Africa, amafuna kukwera ndege ya Malawi kapena akunena zona kuti Malawian Airline. Ndiye paja timaziwa kuti azirutini munthu akafika ku airport amene azoti apange cheki ziwiri zitatu asanakwere ndege kumatuluka kumapita kunja. Ndiye mkulu ameneyi atafika kumene ku airport anazapeza zoti mwachizolowezi kuti akamuchite cheki ndi kumene anapeza zoti andi ndalama zakunja za dziko limene la South Africa zokwanatu 10,000 rands, imene ikasinthidwa ku Malawi kwacha pa normal market ndikuti ndi 1,088,464 kwacha padakali panopa mtengo wa leroli atakhala zoti akasintha ndalama ameneyo ku banki. Ndipo tengera ndi amene amayankhulira polisi ya kumene ku airport ku Kamuzu International Airport amene watu ndi a Chaplain Chitonde Lee ndi amene anasindika za nkhani imene kunena kuti mkulu amene amapita ndithu ku Johannesburg kudziko kumene la South Africa, ndi atamupanga search kumufunsa za ndalama zimenezo kuti mapepala aku banki ali kuti omuloleza kuti mkulu amene akhale ndi ndalama za dziko limene la South Africa, komanso atenge ndalama zimenezo atuluke nazo kuchoka ku Malawi kupita ku dziko limene la South Africa kapena ku dziko lakunja. Ndi zimaona kuti mkulu amene analibe mapepala amene, ndi zinapangisa zoti apolisiwo amumange kumulandaso ndalama zimenezo. Ndi potengera ndi amene wa Lee akunena zona kuti mkulu ameneyi amutengera ndithu ku bwalo la milandu kuti akayankhe mlandu opezeka ndi ndalama zakunja mopanda chilolezo, komanso kufuna kutulusa ndalama zakunja mopandaso chilolezo. Incident iyi sikoyamba kuchitika ku Malawi. Tikumbukiranso kuti masiku apitawo sikalekale mwezi wa January omwewu panali pa 15 January 2026 kunapezeka zona kuti apolisi komweko ku Kamuzu International Airport anazagwiranso mkulu wina wake wopanga business mboma la Dedza amene zina lake amadziwika ndi loti Chisomo Malowa. Anapezeka zona kuti amapitanso kumeneko ku Johannesburg mu dziko la South Africa. Atafika kumeneko Kamuzu International Airport pomusecha anapezeka ndi ndalama za dziko limene la South Africa yomwe inali 8,100 rands. Atamufunsa mapepala ku banki amene wasinthira ndalama imeneyo kuchokato ku Malawi kwacha kupita ku rands, anapeza kuti wakanika kutulusa mapepala zimene zinapangisa zoti aumange pa mlanduso ofanana ndi umene amangira mkulu ameneyi Chinangwa. Ndi kuti mlandu wake ndi umene kufotokoza kuti upezeka ndi ndalama zakunja popanda chilolezo, komanso kufuna kutulusa ndalama zakunja popandaso chilolezo. Lefunso nkumazakhalapo kuti kodi akuluakulu amenewa ndalama zimenezi zakunjazo amazitenga kuti ngati alibe mapepala aku banki. Tanthauzo zonoti sanasinthe ndalama zimenezo ku banki anazitenga kuti. Ayi ndithu paja timadziwa kale kuti kuli parallel market kapena kuti black market. Ndoti mwachidziwikire makosana amenewa amakhala zoti akakumana ndi michana imene imakhala kuthamangisa ndalama atu zakunja pa black market. Izitu sizikutanthauza zonena kuti samaloledwa anthu kutulusa ndalama kumapita kunja, kumano pamene kuti pakhale ndondomeko bwinobwino anthu athe kusatira, chifukwa amatha kulolera ndithu kuti anthu azitenga ndalama ndi kuti ngati ka allowance choncho imene imayambira 2,000 kufika ku 3,000 US dollars, imene ikasinthidwa ku Malawi kwacha ndi kuti mazakhala 3,400,000 mazafika to ku 5,200,000 ikasinthidwa Malawi kwacha. Ndi kuti munthu ngati ndi ndalama imeneyo ukasintha ndithu ku banki akupasa mapepala bwinobwino oti ufuna kutulusa ndalama imeneyo kandi kuti ukupita kunja ufotokoza zonse bwinobwino amakupangira motsata malamulo. So tikaona ndalama zimene makosana amenewa akhala akuagwira nazo ndi zochepa kwambiri,
kupanga compare ndi ndalama zimene zimaloledwa kuti munthu atha kutuluka kumapita ndithu kunja ndi ndalama zimene zokhala ndi ku e-wallet. Pano chimafunikira kutsata ndithu ndondomeko bwinobwino chifukwa malamulo anapangidwa update mu chaka cha 2025 okhuzana ndi za ndalama izi, makamaka ndalama zakunja kandeti kusintha ndalama zakunja zonsezo anazipanga update mu chaka cha 2025. Potengera ndi Foreign Exchange Act tikapita pa section 11 article 1 imazanena kuti munthu sakuyenera kutulutsa ndalama zakunja zimenezo popanda chilolezo chochokeratu ku banki yaikulu ya Reserve Bank kapena kuchokera ku mabanki amene anavomerezedwa ndi Reserve Bank kuti atha kupereka chilolezo chimenecho. Tikasikanso m'musimo pa section 59 imazafotokoza nkhani yokhuzana ndi misintho ya ndalama ija kumapeza zoti ndalama kuchosedwa kam'makwacha kupitisidwa kumalanzi ndi chani zonsezo imafotokoza bwinobwino kuti ndi zosaloledwa kusintha ndithu ma black market, komanso amene amapanga ma black market zimene zija ndizophwanya malamulo. Tikatengera ndi section imeneyo ya 59 ndichifukwa chake munthu akapezeka amapeza zoti akumangidwa kuyembedwa ndithu mlandu osemphana ndi malamulo amene hayi ndithu mmenemo nimene nkhani zake zikuyendera sizoti muli maganizo pa nkhani imene pamene unazona kuti ku Kamuzu International Airport apolisi kumeneko amangatu achinangwa powaganizira kuti amafuna kutulutsa ndalama za dziko la South Africa pamene anali pa ulendo opita ku Johannesburg ku dziko la South Africa. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox News 18 njonga tinkhani zambiri zikamachitika ndiyo zitakupezani mosavuta.